võtsime siin oma vana sõbraga , kellega pikalt oleme asja teinud ja kogemata läks õnnetu , ma lõin talle natuke vale keelatud löögi ja siis ma sain siis klapi . mingi 2-3 aastat enam-vähem . ei teagi , tutvusringkond oli selline , tundus huvitav ja mõtlesin , et proovime ja hakkas meeldima . See konkreetne siin pigem ei ole , et siin on puhtalt ainult võitluse peale asi väljas . aga eks on ka siukseid rollimängulisemaid võitlusi ja asju , kus tehakse , on tegelaskujud ja kõik see asi ka . kindlasti mingil määral , et kui sa ringis sees oled , siis üks moment tekib see , et sul pole enam vahet , mis mujal toimub , et sa lihtsalt tahadki võidelda ja tahad selle teise venna ära võita . kindlasti seda võib võrrelda kontaktspordialadega , sest ainuke vahe on see , et see tundub küll huvitav , aga siin on väiksem võimalus viga saada kui näiteks kickboksi või millegi muuga tegeledes .